Yoov coob tiag tiag li Nkaj Liab. Ntawm no yog kuv lub tsev phooj suab, tus nyob kawm ntawv na, 5 xyoos na. Tej no tej tsev no los ua tsev puab rau lawv. Ntawm no qhov yog chaw peb chaw noj chaw ua na. Txog puag tom no kuj yog tsev nyob kawm ntaub kawm ntawv thiab. No cov hab kab tsib no cog tau plaub lub xyoo no lawm na. No ntev no lawm thiab os, yog kab tsib no na. Nim no yog kab tsib no los kuj qab kawg li thiab os. Kuv pais tsev ces nej yog kab tsib no ces noj hais tias yog kuv cog na da. No tej no yog chaw nyob sov sov ces zaum ntawm cov rooj no na. Mus txoj kev mus qhov no lawm pem mus hoo nyias, mus kawm ntawv puag pem na. Lub tsev ntawm no los kuj yog thiab, tus nyob kawm ntaub kawm ntawv thiab. Ces kuv lam nyob lub tsev phooj suab no, saib lawv ua paj vaj xav hais tias yog yus lub tsev kawm ntawv, tus nyob kawm ntawv ua si no na.